chinthu choyambirira ndizakangotenga boma pompano chipani cha Alipati chikangotenga boma motsogozedwa ine ngati president wawo. First 2 hours after kulumbiritsidwa chindege kapena kuti aviator yapa Beirut chizidzangouluka kwa 2 hours chisanatenge ndrama ya munthu, zichizangotayimusa ndrama usatenga ndrama ya munthu kwa 2 hours. Zimene zikutanthauza kuti musungiretu mipamba yanu. Ndikangotenga boma cha aviator chizauluka 2 hours osatenga ndrama ya munthu, osauluka chikungotayimusa kumangopanga makobidi. Tisachedwe. Chachiwiri chimene ndizachita, mfiti izakagwidwa ikutamba sitizizayilanga iyayi ndi munthu yagwidwa ndikuti ili ndi second chance. Chimene tizachita tizayiuza kaye kuti itiphunzitse teknoloji yawo. Kodi zimatheka bwanji kuti tsacha alipangitse kuti likhale ndege aulukire, lichero amalipanga bwanji kuti likhale ndege kuti aulukire. Tikaphunzira teknoloji imeneyi ndilemba azibusa amene azipempherera fiti imeneyo kuti isiye ufiti koma titaphunzira teknoloji. Izi zidzathandiza kuti pa khomo lina lililonse m'Malawi muno padzakhale ndege, chifukwa khomo lililonse pali tsache pali lichero, ndi tidzakhala tapindula kwa afiti amenewa komanso taapulumutsa taapempherera. Sindizasiyira pomwepo. Ndikufuna zinthu zazimene zimaoneka zazing'ono mdziko la Malawi lino tizazikulitse. Mabizinesi ang'ono azatani azakule. Izi zizayambika pa kabaza. Fa kabaza akuthandiza anthu ambiri. Ndeti kamatchula kuti kabaza zimaoneka zazing'ono fa kandi kakang'ono. Ine ndikangotenga boma pompano chipani cha Alipati chikangotenga boma tikusintha dzina la kabaza kukhala chibanza. Chifuna kuti anthu azimva kuti ndi chachikulu, ndi chibizinesi chachikulu, fa kabanza ndi wamkulu masiku ano. Ndeza kabanza zimakhala ngati zikuonetsa ngati ka bizinesi kajanka kang'ono. Ine ndikangotenga boma akabanza nonse ndikulonjezani kuti dzina tikuzasintha izakhale chibanza. Alipo akumaka. Kumapeto kwake skulu ndiyofunika m'Malawi muno. Skulu yomweyo imatiphunzitsa kuti tikhale gender izikhala iko, koma ku skulu komweko kukuchitika zinthu zachinyengo. Mwachitsanzo ku biology kuli ma antigen okhaokha, kuli ma antibody okhaokha. Ma antibody ali kuti, ma oncogen ali kuti. Ine ndizakangotenga mpando kuyamba kulamulira ku biology kukuzalowaso ma antibody ndi ma oncogen. Chifukwa kangokhala ma antigen ma antibody anti okhaokha azimayi angokamba miseche m'matupimu. Chifukwa azimayi ndo ndi aphokoso ndokonda basi kuma miseche. Ndeti kangokhala ndi ma antigen ma antibody athinkiso nchifukwa matupiwa sakugwira bwinobwino ntchito tiyike mu ma ankomene. Chifukwa azimayi ndi amiseche olongolola otukwana akazanga wali apapa pambalipo ndi abiti ndi amene azakhale a first grade anu. Umboni ndiwo amangokhalira kundilalatira kunditukwana. Ndiye bwana tipange introduce azibambo akhale ma anko. Singopanga zanu za manifesto yanu yokuzayo tione ngati anthu aza kuvotereni ndi mfundo zanu zokuzazo. Musapange saini jamani.